Kia tahuri atu ināianei ki te Tari a te Minita mō Whānau Ora me ngā Take Taiohi, a Peeni Henare. E te Minita, tēnā koe. Tēnā koe te tuahine, kia ora tātou. O tuatahi ake, koinei te wiki whakatairanga i te hauora hinengaro e mōhio tonu ana tātou ko ngā tatauranga mate whakamomori Māori he kino ake i iwi kē atu, ā, kei te piki haere tonu. Kei hea te oranga? He pātai pai tēnā. E mōhio ana mātou o te kāwanatanga ki roto i ngā marama kua pahure ake nei i puta mai te manomano tāngata ki te kōrero ki tō mātou poari e arohaehae nei te take. Ko tā rātou, kāre e kore, he nui ngā mahi kei mua i te aroaro, te maha hoki o ngā wero i tukuna mai ki a mātou o te kāwanatanga, nō reira ki roto i ngā wiki tata nei, Ka puta mai te ripoata, kāre kore, ko reira wētahi mea nei huarahi hou kia whāia e mātou o te kāwanatanga hei, hei patu i te ngāngara nui nei e pā ana ki te mate whakamomori. Nō reira, ā, mehemea kei tētahi atu te rongoā tika, tēnā, e wātea ana taku tari ki te kōrero. Engari i puta mai te tini ki te kōrero i ngā take, ā, Aini tata ake nei mātou o te kāwanatanga he mea whao atu i tētahi huarahi hou.